استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للأعمال الصالحات وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب الأرض والسماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له غافر الذنوب والخطيئات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وصحبه وذريته الطيبات. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat anugerah taufik hidayah dan inayah sehingga bisa kita kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap kepada Allah taala mudah-mudahan Allah rahmati kita, Allah berikan keampunan kepada kita, Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang rencak menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah majlis zikir wa ta'lim Musalla al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Masih di halaman 7. Kemudian sambungannya, adapun syarat ma'rifat kepada Allah Ta'ala tiga. Nah, jadi syarat kita ma'rifat kepada Allah Ta'ala itu tiga. Kita ini kan inilah pamulaan nih. Kita ini setar ngarannya, setar menuju Allah Ta'ala. Nah, apa syarat supaya kita kawa ma'rifat kepada Allah Ta'ala? Syaratnya tiga. Ini nengaran syarat ini harus ada kata tiganya. Sabuting ngajak kurang, maka baluk kawa disebut sebagai arif billah. Harus kata tiganya. Ngarannya gin syarat. Syarat itu ialah alamat. Nah, syarat yang pertama untuk ma'rifat kepada Allah Ta'ala ialah jazam. Nah, pertama jazam, yakni yakin hati. Yang pertama jazam. Jazam itu ialah yakin hati. Kedua, muwafaqah fil haq, yakni sesuai dengan sebenarnya. Tiga, beserta dalil
naqol atau dalil aqal, baik secara ijmal pada kaum mukminin semua atau tafsil pada bercampur kaum kafir atau ahlul bid'ah. Nah, jadi syarat kita kawa ma'rifat kepada Allah Ta'ala itu tiga. Syarat ma'rifat syarat ma'rifat kepada Allah. Yang pertama adalah jazam. Yang kedua adalah muwafaqah fil haqq. Yang ketiga adalah dalil. Nah, dalil terbagi dua tadi, ada dalil akal atau dalil akliyun. Yang kedua dalil naqliyun, dalil naqal Quran hadis. Nah, syarat yang pertama adalah jazam. Jazam itu apa? Jazam itu yakin hati. Jazam itu ia yakin. Yakin itu ialah akidah. Ini nilai semakna jazam. Jazam ini semakna lawan akidah. Semakna aja. Nah, maknanya adalah yakin. Jazam itu ialah akidah, akidah itu ia jazam. Jazam itu ia yakin, yakin itu ia jazam. Ini inilah lamunya kita ulah persen. Kita ulah persen, jazam itu ia 100%. Nah, 100%. Nah, yakin atau jazam. Yakin ini 100% yakinnya. Kada ada keraguan sama sekali. Lain syak, lain zon. Nah, zon ini tak ke bawah, di bawah pada yakin. Zon ini keyakinannya itu 75% saja. Nah, berarti sisanya berapa? 25. Ya Allah, berarti 25-nya ragu-ragu. Cuman terbanyak yakinnya. Gini ngarannya zon ngarannya. Nah, ada di bawah zon ngarannya syak. Syak ini ragu-ragu. Nah, ini 50% yakin, 50% ragu-ragu, antara 50-50 ngarannya. Dan jangan juga waham ini banyak ragu-ragunya. Ya kah? 75% ragu-ragu, yakinnya berarti berapa? 25%. Jadi nangaran yakin itu, nangaran jazam itu ialah yakin 100%. Yakin lawan Allah Ta'ala, yakin lawan rukun iman yang 6. Jangan ragu-ragu. Contoh inilah anak pian umpamanya hendak lulus Darussalam. Lalu pian nakuni anak pian utuh. Ikam tuh na barak lagi lulus Darussalam. Ikam hendak nyambung ke mana pulang? Hendak nyambung ke Yaman kah? Hendak nyambung ke Yaman enggak? Lamunya nyambung ke Yaman kan sekolah di Yaman, di Tarim Hadramaut sana. Lamunya nyambung ke Yaman kawin artinya. Nah, jadinya ragu-ragu ulun ma'ayar, bingung, ragu-ragu ulun jar. Nah, berarti kada yakin. Nah, iya nang jadi biasanya sembahyang istikharah. Ya Allah. Jadi sembahyang istikharah ini keistimewaannya ialah untuk menghilangkan keraguan. Cuman nang antiknya ini kebiasaan sembahyang istikharah orang kampung tuh kayak ini. Umpamanya inilah ada anak berdatang lawan anak seorang, orang hulu berdatang, orang hilir berdatang, orang muka rumah berdatang, orang kampung sebelah berdatang. Apa kababungasan? Ya kan? Anak kababungasan banyak orang berdatang antri. Ya kan? Lalu bingung.
siapa nih nang diterima. Lalu orang kampung ini biasanya tuntung sembahyang istikharah ditulisnya ngaran-ngaran yang berdatang tadi di kertas, si Uto, si Udin, si Ahmad, si Paloy. Nah lalu digulungnya, dibuatnya ke dalam wadah, tuntung sembahyang dikuncangnya. Nah siapa nang keluar ngitung ngarannya arisan. Arisan ngitung ngarannya. Nang antik lagi gini, mudahan orang hulu ya. Sakanya nang keluar orang hilir. Nah jar, mungkin tadi aku sebaiknya kada busuk jar, bahasa pulang jar. Nang ini ngarinya kada minta pilihan kada mantukan. Ini seorang sarannya. Ini nang ngaran sebaik istikharah itu, kena sebaik istikharah aja. Berapa kali kah? Kena ada aja Allah Taala meletakkan barat hati kemana? Kurang hulu kah? Kurang hilir kah? Nah itu ngarannya. Nah jadi ngaran jazam itu adalah keyakinan 100%. Penting kita inilah mengulah keyakinan di dalam hati. Soalnya inilah memantapkan akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Kita inilah apa-apa aja yang kita lihat, apa-apa aja yang kita dengar, ini inilah baik di dunia nyata ataupun di dunia maya. Taulah dunia maya. Lain Maya Estianti itu mantan Ahmad Dhani. Dunia maya, dunia internet, dunia YouTube, Google ya kan. Itu terkadang apa-apa yang kita tonton di YouTube, nah nonton ceramah siapa kah? Lemunya kita kada bisi keyakinan ahli sunnah wal jamaah, kita nonton beberapa aja itu bisa mengubah keyakinan kita. Nang asalnya betahlil timbul kada betahlilan lagi. Nang asalnya yang pemaulidan timbul kada pemaulidan lagi. Gara-gara kada bisi keyakinan terpengaruh lawan nang ditonton. Ya kan? Jadi kita ini Ahlus Sunnah wal Jamaah harus belajar tentang keyakinan kita, memantapkan keyakinan kita. Nah jadi inilah ngaran jazam. Jazam itu semakna lawan akidah. Akidah itu keyakinan. Nah, akidah itu apa? Akidah itu diambil daripada asal kata aqoda. Nah, aqoda ini secara makna artinya mengikat. Nah, mengikat. Ya kan? Jadi akidah itu artinya adalah mengikat. Nang kayak jual beli juga kan ada, kalau akad jual beli ya. Aku jual lah, tukar ya. Nah di ketika terjadi akad tukarlah, jual lah, maka itu tak ikat jadinya, jadi ampun inya seumur hidup. Tak ikatnya ini seumur hidup. Biar nukar kendaraan, tukarlah, jual jurang. Berarti kendaraan itu jadi ampun pian. Seumuran tuh. Ya kan? Sama juga nang kayak akad nikah ning gitu juga. Jadi inilah ngaran akidah. Akidah itu adalah mengikat di tali ya kan, tali. Nah antara ujung tali lawan ujung tali ini kita jarat. Cuman jaratnya ini jarat mati, jarat peset. Nah jarat peset itulah ngarannya akidah. Ada jarat rangkai jarat sepatu kada. Nya kan jarat. Nah, supaya mudah paham. Jarat itu terbagi dua. Ada jarat mati. Nah, ada jarat hidup. Nah, jarat hidup itu ya rangkai jarat sepatu. Ya kalau sekali sisit pacul. Nah, jarat mati inilah ngaran akidah. Itu ikat tuh bang, seumuran. Di ketika terjadi akad nikah, qabil tu nikah wa tazwijah bil mahril madhkur, aku terima menungkihnya dengan mahar sekian. Ya kah, itu terjadi ikatannya itu ikatan yang kuat. Jadi inilah lamunnya babinian kawin lawan lalakian, itu ngarannya si laki-lakian lawan si babinian yang gini diikat ngarannya, dijarat ngarannya di dalam tali ngarannya pernikahan ngarannya.
Nah inilah perlu dijarat peset. Sebab nangaran tali itu bisa aja pacul. Ya kan? Nah dintu juga akidah. Jadi ngaran akidah itu adalah jarat mati. Akidah kita adalah ahli sunnah wal jamaah. Jangan sampai lepas daripada akidah nang 50. Kan aqaidul iman. Nah, aqaidul iman ini kan nang sifat bagi Allah Ta'ala. Nah, sifat bagi Allah Ta'ala yang wajibnya 20, nang mustahilnya 20, nang harusnya 1. Sifat bagi Rasul nang wajibnya 4, nang mustahilnya 4, yang jaiznya 1. Nah, sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala 20, yang mustahil 20, yang harusnya 1. Ya kan? Nah, sifat yang jaiz 1. Nah, 20 tambah 20, 40 tambah 1, 41 ini termasuk tercabur di dalam kalimat la ilaha illallah. Nah, adapun sifat yang wajib bagi Rasul 4, sifat yang mustahil bagi Rasul 4, sifat yang harus Rasul 1, 4 tambah 4 tambah 1 jumlahnya 9. Ini tercabur di dalam kalimat Muhammadur Rasulullah. Mudahan akidah ini kita bawa sampai ke mati. Amin ya rabbal alamin. Inilah keyakinan ini kita masukkan ke dalam hati. Inya hati itu ibarat nang kaya wadah. Ibarat nang kaya wadah. Al qalbu. Nah, al qalbu kal anayar. Hati itu seperti wadah. Nah, sedangkan al ilmu kalma, ilmu itu laksana nang kaya banyu. Nah, hati itu ibarat nang kaya wadah nang kaya ini. Nah, ilmu itu ibarat nang kaya banyu. Nah, kitab yang kita pelajari pada hari ini adalah kitab tauhid. Isinya adalah tauhid. Nah, lalu kita mendengar penjelasan guru, kita melihat penjelasan guru, lalu kita paham, mudahan paham. Nah, ketika kita paham, si ilmu tadi turun masuk ke dalam hati. Nah, maka itu jadi keyakinan ngarannya. Lamunnya si ilmu ini masih di luar, itu masih ngarannya ilmu ngarannya. Nah, lamunnya ini masih di luar, si ilmunya ini ngarannya masih ilmu nahu, ilmu tauhid, ilmu fikih. Ketika si ilmu ini kita serap dengan mengaji, belajar, lalu kita paham, turun ke dalam hati, inilah nangarannya akidah. Keyakinan kita dengan pelajaran ilmu tauhid ini kita jarat mati, kita jarat bujur-bujur. Ya kah? Kita jarat bujur-bujur. Jadi yang pertama adalah jazam. Nah, kemudian pulang yang kedua adalah muwafaqah bil haq. Muwafaqah bil haq itu artinya sesuai dengan sebenarnya. Artinya yang yakini itu bujur, pas, ada sasat kada teumpati nang sasat. Siapa muwafaqah bil haq ini? Pian catat ialah akidah ahli sunnah wal jamaah. Nah, ahli sunnah wal jamaah. Guru, apa itu ahli sunnah wal jamaah? Nang dimaksud dengan sunnah, sunnah itu apa? Sunnah itu ialah sunnahnya Nabi Muhammad. Sedangkan jamaah siapa? Ialah jamaah bubuhan sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan beberapa generasi. Jadi nangaran sunnah ini lain kawannya bubuhan wajib, sunat, makruh lain. Kan hukum itu ada 5 macam. 1 wajib, lamunya menggawi berpahala, lamunya ditinggalkan berdosa.
Yang kedua sunat, lamunnya menggawi bapahala ditinggalakan kada berdosa. Yang ketiga mubah. Mubah ini digawi atau ditinggalakan berdosa kada, bapahala kada. Nah, yang keempat hukumnya makruh. Makruh ini lamunnya kita gawi kada berdosa. Cuman lamunnya ditinggalakan bapahala. Nah, lamunnya haram, yang kelima haram. Haram ini digawi berdosa, ditinggalakan. Nah, nang dimaksud sunnah di sini lain sunnah kawannya bubuhan wajib tadi. Lain. Nang dimaksud sunnah ini adalah thariqahnya Nabi Muhammad. Nah, sirahnya Nabi Muhammad atau thariqahnya Nabi Muhammad. Apa thariqah Nabi Muhammad? Nang dimaksud sunnah di sini ialah i'tiqad. Apa keyakinannya Nabi Muhammad? Kemudian pulang sunnah di sini ialah ilmunya Nabi Muhammad. Sunnah di sini ialah amal ibadahnya Nabi Muhammad. Yang sunnah di sini ialah akhlak, hal ehwal Nabi Muhammad. Nah, hal ehwal Nabi Muhammad. Jadi nangaran sunnah di sini ialah jalannya Nabi Muhammad. Berarti ketika kita menggawi sunnah apa? Sunnah itu adalah jalannya Nabi Muhammad. Jadi inilah ngaran sunnah di sini apa i'tiqadnya Nabi Muhammad, apa ilmunya Nabi Muhammad, apa ibadahnya Nabi Muhammad, apa akhlak hal ehwalnya Nabi Muhammad. Nah, di ketika keyakinan kita lawan keyakinannya Nabi Muhammad, ilmu kita sama sesuai dengan ilmunya Nabi Muhammad, pelajaran Nabi Muhammad, ibadah kita nangkai ibadahnya Nabi Muhammad, kada melenceng, akhlak kita nangkai akhlak Nabi Muhammad, berarti kita ngarannya ahli sunnah ngarannya. Ya kah? Ahli sunnah ngarannya. Kemudian pulang nang dimaksud jamaah ini apa? Wal jamaah ya. Wal jamaah di sini ialah sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan beberapa generasi yang diakui kebenarannya. Inilah nang ini. I'tiqad kita inilah imam kita di dalam ilmu tauhid dulu. Imam kita nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Imam ahli sunnah wal jamaah. Imam kita inilah imam ahli sunnah wal jamaah dalam bidang ilmu fikih dulu. Fikih. Nah, fikih. Siapa imam kita ahli sunnah wal jamaah yang diakui kebenarannya? Ini ada 4 mazhab, yaitu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Nah, inilah 4 mazhab yang diakui bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Lamunya keluar daripada 4 mazhab ini dalam bidang fikih, khawatirnya bukan ahli sunnah wal jamaah. Jadi ini terserah aja pian hendak mengumpatin yang mana, hendak mazhab Hanafi kah, Maliki kah, Syafi'i kah, Hambali kah, keempatnya bujur saja. Cuman mayoritas kita di sini adalah mazhabnya mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i. Lamunya Hanafi itu kebanyakannya bubuhan Pakistan, Uzbekistan, bubuhan nang ujungnya Tantan dah, Kalimantan mah lain. Nah, kemudian ulang imam kita ahli sunnah wal jamaah di dalam bidang tauhid, keyakinan. Nang kita umpati adalah Imam Abu Musa Al-Asy'ari. Imam Abu Musa Al-Asy'ari. Kemudian pulang Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Nah, kemudian ialah Imam
As-Sanusi. Nah, ini imam kita di dalam tauhid. Cuman inilah pelajaran tauhid yang kita pelajari di sini, ngarannya adalah tauhid Sanusiyah. Ini yang kita pelajari tauhid Sanusiyah. Soalnya tauhid Sanusiyah inilah yang menjelaskan tentang sifat 20. Lamunnya Imam Abu Musa al-Asy'ari, kewajiban bagi muslimat yang mukallaf balik berakal ini wajib mengenal Allah Ta'ala itu 12 sifat. Nah, 12 sifat. Nah, apa sifatnya? Ialah 5 sifat salbiyah. Apa sifat salbiyah ya? Sifat salbiyah apa? Tahulah sifat salbiyah? Sifat salbiyah itu ialah mulai kidam. Nah, kidam, baqo, mukhalafah lil hawadits sampai wahdaniyat. Nah, wahdaniyat. Kita anu pang dulu pang. Kita belajar sifat 20 pang dulu. Nah, kita membaca syairnya bimbai Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Sekali lagi, Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsi wadaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Mudah-mudahan hafal berataan. Nah, Imam Abu Musa al-Asy'ari mewajibkan kita mengenal Allah Ta'ala itu 12 sifat. 5 sifat salbiyah. Sifat salbiyah itu mulai kidam, wujud, kidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamuhu ta'ala binafsi, wahdaniyat. Nah, 5 buting ini mulai kidam sampai wahdaniyat disebut sifat salbiyah ngarannya. Nah, kemudian ada 7 sifat ma'ani, yanang qudrat, iradat, ilmu hayat sama basar kalam. Mulai qudrat sampai kalam. Nah, ini sifat ma'ani ngarannya. 12 sifat saja Abu Musa al-Asy'ari. Nah, adapun Imam Abu Mansur al-Maturidi, ini wajib kita mengenal Allah Ta'ala itu 13 sifat. Nah, 13 sifat. Imam Abu Mansur ini menambahi 1, yaitu sifat nafsiyah. Apa sifat nafsiyah? Sifat nafsiyah itu ialah wujud. Nah, lamunya Imam Abu Musa al-Asy'ari, wujud ini kada dibuat sidin. Soalnya sudah ada sifat ini tanda bahwasanya Allah Ta'ala itu wujud, kada dibuat sidin. Nah, wujud. Kemudian pulang 5 sifat salbiyah. 5 sifat salbiyah kidam sampai wahdaniyat. 7 sifat ma'ani, qudrat, iradat, ilmu hayat sampai kalam. Jadi Imam Abu Mansur al-Maturidi menambahi sebuting sifat ngarannya wujud, yaitu sifat nafsiyah. Nah, adapun Imam Sanusi ini menambahi lagi ulang. Imam Sanusi ini
Nah, satu sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah wujud. 5 sifat salbiyah. 7 sifat ma'ani, kudrat iradat sampai kalam. Nah, sidin menambahi ulang 7 buting ngarannya sifat maknawiyah. Nah, sifat maknawiyah itu ialah qadirun muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Nah, mutakalliman. Jadi kita belajar sifat 20 ngarannya nalah 1 tambah 5 6 tambah 7 berapa? 6 tambah 7 tambah pulang 7 20. Berarti kenapa jadi disebut sebagai sifat 20? Ini adalah pelajaran daripada Imam As-Sanusi. Nah, 20 sifat. Nah, ya kan? Nah, adapun Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah di dalam bidang ilmu tasawuf, imam kita ialah diantaranya Imam Hasanul Basri. Nah, Imam Hasanul Basri. Di antaranya lagi Imam Abu Yazid Al-Bustami. Nah, Yazid. Nah, Bustami. Di antaranya lagi ialah Imam Junaid Al-Baghdadi. Nah, di antaranya lagi ialah Imam Ghazali. Nah, Imam Al-Ghazali inilah imam-imam kita ahli sunnah wal jamaah. Di dalam bidang tauhid jangan sampai keluar daripada 3 imam ini. Lamunya keluar daripada 3 imam ini khawatirnya lain ahli sunnah wal jamaah. Ya kan? Lain ahli sunnah wal jamaah. Inilah sabarataan imam-imam yang ini, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Hambali, Abu Musa Al-Ash'ari, Abu Mansur Al-Maturidi, Imam As-Sanusi, Hasanul Basri, Abu Yazid Al-Bustami, Junaid Baghdadi, Al-Ghazali. Ini sabarataan mereka ini hidup antara abad kedua dengan abad yang ketiga. Ada hadis Nabi Muhammad, khairul qurun qarni. Nah, ada hadis Nabi Muhammad, khairul qurun qarni, sepaling baik masa adalah masa aku jan Nabi. Tsummal ladzi yalunahum, tsummal ladzi yalunahum. Nah, ujar Nabi Muhammad, khairul qurun qarni, sepaling baik abad, sepaling baik masa ialah di masa aku hidup. Itu jelas sudah, sepaling baik masa sudah. 23 tahun Nabi Muhammad berdakwah, 13 tahun di kota Mekah. Begitu pulang hijrah ke kota Madinah, berdakwah di Madinah selama 10 tahun. 13 ditambah 10, 23 tahun Nabi Muhammad berdakwah. Suksesnya luar biasa. Mekah dengan Madinah itu Islam sabarataan. Islam sabarataan. Lalu pulang disambung oleh pengganti Nabi Muhammad, Khulafaur Rasyidin. Sayyidina Abu Bakar menggantikan Nabi Muhammad. Beliau menjabat kurang lebih 2 tahun beberapa bulan. 2 tahun beberapa bulan. Disambung pulang oleh Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Beliau menjabat menjadi khalifah kurang lebih selama 10 tahun. 10 tahun. Kemudian pulang disambung pulang oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau menjabat selama 12 tahun. 12 tahun. Kemudian pulang disambung oleh Sayyidina Ali. Beliau menjabat kurang lebih 5 tahun. Nah, disambung pulang oleh Sayyidina Hasan, anaknya Sayyidina Ali, itu setomat aja 6 bulan aja. 6 bulan. Nah, lamanya dijumlahkan sabarataan dari kepemimpinan Sayyidina
Sayyidina Abu Bakar sampai dengan Sayyidina Hasan, ini jumlahnya seberataan 30 tahun. 30 tahun. Nah, dalam masa 30 tahun itu seluruh jazirah Arab, mulai daerah utara sampai ke selatan, mulai Syam sampai ke daerah Yaman, ini seberataan Islam seberataan. Mulai Kupah sampai ke Basrah, ini seberataan Islam seberataan. Seluruh jazirah Arab dalam masa 30 tahun Islam seberataan. Ini cucu ujar Nabi Muhammad, khairul qurun qarni, sepaling baik masa adalah masa aku. Qurun ini maknanya adalah abad. Berarti abad yang terbaik adalah abad yang pertama. Ini abad yang pertama. Nah, abad pertama. Abad itu berapa tahun? Abad itu 100 tahun. Berarti 100 tahun pertama. Nah, ini mulai masa Nabi sampai hingga masa di mana? Kan Nabi Muhammad 23 tahun tambah 30 tahun Khulafaur Rasyidin, masih bersisa lagi. Itu masih paling baik abad. Nah, kemudian pulang summalladzi yalunahum ya Nabi. Kemudian abad nang mengiringinya setelah abad 1 berarti abad kedua. Abad kedua. Nah, abad kedua. Kemudian pulang summalladzi yalunahum, kata-katanya 2 kali, summalladzi yalunahum, berarti ini abad ketiga. Berarti inilah abad pertama, abad kedua, abad ketiga, inilah abad yang terbaik. Abad yang terbaik. Nah, bubuhan imam-imam kita ahli sunnah wal jamaah ini, mereka ini hidup antara abad kedua lawan abad ketiga ini. Inilah ahli sunnah wal jamaah, jangan lepas daripada imam-imam kita nang sabarataan ini. Nah, kemudian pulang syarat makrifat yang ketiga ialah dalil. Dalil jazam itu 100% yakin, muwafaqah fil haq, ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini kita perlu dalil. Kita ini yakin sudah ahli sunnah wal jamaah itu bujur. Iya kah? Ahli sunnah wal jamaah itu bujur, yakin kita mau umpati perguruan kita, etiqad kita nang kayak apa guru sekumpul, kayak guru-guru kita, guru Munawwar, guru Bahid, guru-guru siapa? Ya kah ahli sunnah wal jamaah. Cuman nilah nang kita ini nang kita perluakan adalah dalil, supaya kita itu kawa disebut sebagai orang nang makrifat kenal lawan Tuhan. Inya lemunya belum ada bisi dalil itu belum kawa makrifat ngarannya, belum kawa makrifat. Inya nilah contoh aja nih, aku kamjar yakin aja jar lawan rukun iman itu jar yang 6 toh. Aku yakin aja rukun iman itu jar yang 6. Cuman nang aku asa kada yakin lawan malaikat jar. Aku kada suka melihat bang jar. Kada kawa. Inya nilah dalilnya itu. Makanya itu untuk menguatkan keyakinan kita perlu dalil. Contoh aja nilah nang kayak dalil di dalam Al-Qur'an di surah Al-Baqarah, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, bermula orang-orang yang beriman dengan yang gaib. Jadi ngaran orang-orang yang beriman, ngaran orang-orang yang bertakwa, inya percaya lawan yang gaib. Gaib itu napa? Ada kelihatan. Allah Ta'ala tuh gaib kada? Allah Ta'ala gaib, malaikat gaib, jin gaib. Cuman kita yakin dengan adanya mereka. Jangan gitu aja. Nah, ulun yakin ada kada bisi datu suala melihat siden. Kada suah ada nang kada suah. Ya kayak ulun kada suah melihat datu ulun dari jihad mama melihat akai, melihat nini kada suah berdapat. Sidin sudah meninggal berdahulu sebelum ulun lahir. Ya kah? Cuman ulun yakin ada sidin. Kai ulun tuh gaib kada? Gaib. Cuman ulun yakin si kai ini ada, si nini ini ada. Apa buktinya? Ulun ada.
Ya kalau berarti adanya ulun ini dalil ngarannya, bukti ngarannya. Contoh pian beelang kuada ulun. Pas ada ulun Guru Muhammad adalah yar. Jadi orang sana tuh sidin yar. Nah itu karena ulunnya sudah ada, kelihatan gaib lah ulun. Ada gaib itu kada perlu dalil karena kelihatan. Pian beelang kuada ulun. Guru Muhammadnya adalah yar. Ada aja orang sana. Apa bukti sidin ada? Tuh kendaraan sidin ada, sandal sidin ada, rumah sidin babukaan. Ya kah? Padahal kada kelihatan ulun waktu itu. Cuman nilah dengan adanya sandal, dengan adanya kendaraan, dengan adanya lawang babukaan, itu berarti menjadi bukti, menjadi dalil ulun ada. Ya kah? Contoh aja nilah lagi nilah nang kayak pisang. Ini pisang ini masak. Nah, hendak mengetahui pisang ini masak, biasanya dibuka dulu. Oh, ini masak. Sebenarnya kada perlu dibuka gin. Inya ketahuan aja bahwa pisang ini masak. Apa buktinya? Apa dalilnya? Warna kulit si pisang ini kuning. Berarti inilah sekalipun kada dibuka, sekalipun kada dikuyak, ini pisang ini masak. Kenapa? Karena ada dalil, karena ada bukti. Apa buktinya? Ialah si kulitnya gini kuning. Makanya ujar Sayyidina Ali, andai kata Jasidin, aku dan antara aku lawan Allah Ta'ala, dibukakan Allah Ta'ala hijab, melihat lawan Allah Ta'ala secara langsung, itu Jasidin kada bertambah keimanan aku, soalnya inilah Sayyidina Ali ini yakin benar lawan Allah Ta'ala, sekalipun kada bertampai Allah Ta'alanya, dalil buktinya Allah Ta'ala ini ada, nampak benar jelas. Andai kata Allah Ta'ala bertampai Jasidin lawan aku, kada bertambah keimanan aku, karena keimanan sidin ini sudah kuat, sekalipun kada bertampai, sudah yakin Allah Ta'ala itu wujud, kidam bako ada. Nang kaya pisang tadi juga, sekalipun si pisangnya ini kada dikuyak, sudah yakin bahwa pisangnya ini masak, karena ada bukti, ada dalil, kulitnya itu kuning. Ya kah? Pahamlah. Jadi kita ini perlu dalil. Ini sesuatu yang kada terlihat, kita berhajat kepada bukti. Nah ini pang nilah supaya kita kemana lagi mandek nih. Nangaran mukmin, nangaran orang beriman. Ngaran mukmin ini terbagi kepada dua macam. Yang pertama ada mukmin muhaqqaqun ngarannya. Muhaqqaq ini adalah iman yang dipastikan sahihnya. Siapa iman yang muhaqqaqun? Ialah iman orang yang arif billah, orang yang kenal betul lawan Allah Ta'ala. Siapa yang arif billah ini? Ialah mengumpul di dalam dirinya jazam yakin. Yang kedua muwafaqah bil haq. Nah, muwafaqah fil haq, ahli sunnah wal jamaah lawan dalil. Nah, ada yang kedua mukmin ini musyakkakun ini artinya iman yang diragukan, ialah iman muqallid, iman orang yang betaklid. Nah, iman orang yang betaklid. Kenapa iman nang si muqallid ini, iman yang uumpatan, ujar guru ini disebut iman musyakkak, iman yang diragukan? Karena iman yang muqallid ini ada hilafiyah ulama. Ada Imam Ibnu Arabi lawan Imam As-Sanusi. Beliau ini mengatakan iman orang yang betaklid ini kada sah imannya Jasidin. Cuman nilai syukur alhamdulillah, jumhur ulama, kebanyakan ulama, iman orang yang betaklid umpatan ini sah. Ini nilai iman orang yang muqallid ini napa? Ialah imannya ini jazam, yakin kebenaran ahli sunnah wal jamaah, cuman ini kada bisi dalil.
dalilnya kadada Allah Ta'ala itu sifatnya napa-napa. Kada pernah belajar sifat 20, kada pernah ditakuni dalil, kada tahu siden. Berarti cuman nilai ini bisi keyakinan bapingkut aku jadinya lemunya lepas pada keyakinan aba guru sukumpul jadinya aku kada mau umpati kayak apa aja jadinya datang bolang hirang kah umpamanya. Bolang hirang napa Syiah ya kah kada diumpatinya karena nya berpegang teguh lawan orang gurunya yang mana gurunya ini bujur ya kah. Syukur alhamdulillah nillah iman orang yang bertaklid ini tetap sah. Kayak mungkin nilai kayak kita nih banyak rata-rata nang apalagi yang tadahulu nilai entah itu datu-datu kita yang mereka itu kada suah belajar sifat 20 ya kah. Mereka itu kadang nila begawi aja hidup ya kah, berhuma berdagang sampai ke mati kada pernah belajar sifat 20. Cuman keyakinan sidin sesuai dengan nang diumpati perguruan sidin ditakuni dalil Quran hadis kada tahu. Kita gin kada tahu di Quran di hadis. Kita ini umpat terguru. Cuman alhamdulillah guru nang kita umpati itu bujur ya kah, maka imannya kita pun alhamdulillah sah juga. Berimankah surga juga jadinya. Orang nang betaklid, orang nang belajar sifat 20 ataupun orang nang umpatan, alhamdulillah itu surga juga larinya. Ya kemudahan sehat panjang umur sabarataan. Kita mau umpati Imam Syafi'i. Kita ini kan orang awam, kada tahu di Quran, kada tahu di hadis. Cuman kita mau umpati lawan orang nang alim, orang yang tahu di Quran di hadis. Kita sama lawan mau umpati Quran dan hadis ngarannya. Karena ulama itu adalah hujah kita, dalil kita. Ditakuni kita nila apa jar dalil batahlil, menakuni ke kita itu salah takun. Takuni Imam Syafi'i masakale. Karena sidin nang ahlinya. Nakuni ke kita salah, kita ini mau umpati sidin. Kita mau umpati sidin sama lawan mau umpati Quran hadis ngarannya. Buktinya pulang kayak abah guru sukumpul kita umpati sidin bakaramat itu tanda ilmu sidin, iktiqad sidin, ibadah sidin itu bujur. Ya kan iktiqad sidin sasat kan mungkin bakaramat. Ya Allah, karena nilai karamat itu hasil daripada i'tiqad ibadah ilmu yang bujur. Lamunya sasat karena diberi Allah Ta'ala karamat. Ya karena mudah-mudahan seberatan kita sekeluargaan selamat dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat, anak cucu kita beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita mati seberatan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyatu likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.